नुमिदांगी मतमनी खुल अदुगी लंबी सोरक पुंबा इमम मम्मी मतिक चाव maingal पांद्री थबक सुब चलुरगा यु ngawri ngawri साइकल दु इनबोय कैवोय तौदुना नुपा अनी दु वरी साना साना दुना लाक्ली नंग सेनबदा ऐसे अवाबा मनी याम थक्कनोदि यादे नथौ लेब्रो इरल न थक्पनी सीना होरेल थेंगना हंजिलसु नुपीने इसौ तोरकपदा अकनबा सादोरिबनी नंगदी नतुन ngambaniना किरमनिने होय होय नंग लोय खंगबनिना अइदी असेंग असेंग बुंगाक्ता ngangbनेबा ओ खदांग दो अमता लेपो चुमना चटपा फाव ngamde साइकल गसे कई कानबा नंगबु सेनागद्रा नंगी साइकल हनुबी सिबु सेनागद्रा वाना वाबने नुंगाइखिद्रे अवोइबा अनीदु ngang-ngangdana हाइरी चटली खुलदुगी मयाई ओइरक चिंखोंग अमा लेरिबदु लांथोरकपगा इसुक सुकपा वापल अमखक लै वापल अदुसु सना होइना लेरिबा युम अदुगी येनखा ओइरिबनी मपा अदु अमम अथेंगबदा मीना चटनवा तन्नवा मपानी मखोय अनीसु टेकली लापना मफम दु योसिलकले अइना सी थोंगनीना गसाइना चटलसे हाइबनेबा असुक चौखला मतमसिदबु कराइदे भूत प्रेतनो नंगना खंगदबगिने लाइ लेते हाइगनुको हंदकता अंगांग अमा पुखरी तारगा लेखिदबदो असीगी पुखरी सिदनी हेराइबो नंग अमा पंखन हे खंजिलदना सिबु अइना पंहाइ हाइब्रोबा खुल मियाम पुंबा खंगनरबा वाफमनी असीगी लंबीसे हाइनबी हाइरगा खंगनरिबनी एरा मीना पंगांगांगनरगा असुक चौखलाबा मतमसिदबु कराइदे लाइतिनो किदु तौनुको अदुमाइन हाइनरंबा मी फनायाम सीख्रे मरै तौनदुना असुम लाक्पना सना होइगी वापलदु यौरकपदा चही अनि अहुम मुक्त ngairiba angang ama mangda chatliबदु उरई खरा ज्ञान ताबा नुपादु लवाइ लुतोन सातख्रे मखोंदु चप लेप्तुना संट्रिक संगना येंगदुना लै मचिनदसु नासोन पिकना सोली एगी मतम लोइरेदना ngasiदे अमदुसु ngawri कइनो कइदोरगे किरबो आई लैरे लाउने मांगदा अमता येंगो नुपादुसु उपलिवा काउबोयगी टुपीदु लौथोक्तुना ममित्तु सुक्लगा येंगी कइनो कइ लैरगे हौजिक्ता मांगदा चटलंबनी काइ चटखजानो एरा नापसादबा नंग अमैबो अमदुदी मसादु तरंग अमदा चटख्रे मखोंदु खोंकाप लाउन थांगदुना मयुमतबु यौरबदी खना चटली अदुबु इल्लिवा साइकलदु खंफा फाजिनखिबगुम तौई इनबा याखिद्रे अमदुसु चटपा लेफखिबदुदा हंगलई कइदौरगे इताउ नंगबो नुंगाइखिद्रेदा इताउ साइकल से इनबा याद्रे कइदौरे हाइबनो आई येंगेसे असी हाइदुना मनिंगदा ओंथोरई अदुबु हंजिनखिबा निशा पुंबा खंगन हनखिबगी फिबमनी पिकलिबा अंगांग अमा मया इहि हिखतुना साइकलगी कैरियर दुदा तोंगदुना लेरमी निशागी मतेंगना थौना फना मखौ पोंगना लाउ खोंगदुना तौखिबनी पादु खुदक अदुदा लेक्थखरे तंजासी यौरकलबदा मथ्वाइ हिंगौरगा लोइरे खन्ना साइकल दु लाक्तना इंथुरमलगा होत्तना चेलई मखोंग अनिदुदी ngamjavi थादुना चेनवा लाक्नरी निशा खरा पाइरकपगी मसादु वाबनसु लोइरे हुमांग कांगबा हौरकलबनी अदुबु थांगलिबा खोंथांगदु लेपा कौबा लैत्रे मसाना मसाबु लेपचबा ngамद्रे अदु कन्न चेलिबा अदु मयुमदि यौबो कौबा लैत्रे हेना असुम लापथोखिबगुम फावहलई मसादु वाबसु हेंजिलई सोर फावबा चनिंग ताना होनबा ngамद्रे खुरु कुंथदुना अमुक्तंगदि फमथगे खली अदुबु मखोंग अनिदुदि लेपु हाइबा याद्रे असुम अदुमक कन्न चेनबगी मओंगदा तौख्रे कोनथंगदा तुंगदगी मसादु सुपाइ पाइसिलक्तुना चपखाइरई मथंगी नुमितनी खुलदुगी लेकाइ पुंबा थोलक्तुना येंगनै सनासु थोंगाल फावबा ngahau थोरकपदा मयामना लांगनबदु उबदा करी तौरबनु हाइदुना मासु थोरक्तुना येंगी
Asum thorakpana chingkhong maya aduda mi khara koisinduna leirami. Miya marak aduda ahal ama mapalomda thorakpa aduda changshinduna hanglui. Mama, mayam tilivasibu kaidawu yauge. Ibungo, khulsigi naha ani khak siduna leiramene. Kamdawna no hairisibo. Chap chavati khangdebu adubu layokti nokpadi mali. Asi hairamlaga ahal adusu chatkre sanasu sangsinduna yengnava laknei. Kuning kangkhatuna haifet miraktudagi chepthaduna yengi. Tamthina sakfam thirava mataudu uruvada sana masadu hainadavana loire. Mamai mamittu mathong maram amatta khangdre mangaktusu leithekkhivagi tungmang onaduna taduna leiri. Mafamdudagi prap thoraktuna mayum tamna lagli. Thoisu sumangda leptuna leirami. Magi nupana hatu thokhivadu masu uhobani. Kaidawba yaurava jano haiduna khanduna lehobani. Sana masadu ituk tukthana lakpadu uvada sangshinduna hangi. Kai chetpirubano kaidawba yauge mi langnarise. Leirak machinda mi ani khak siraga tahawi. Kamai tori jano? Khangdre, phibamdu mawong yamna tadre. Langnavaduda changaga yengubani. Kanagumbana tamthina hatlaga hundoklamadi mali. As onthokna phatkidreda. Isase kainoma itau tore. Kainungi yengjarabano khangde. Thuk yam lauribu. Yam khanjin piruranuse. Asumna khul leikai miyam changduna leikhidrava nupa anidugi mathau mangam pangthokre. Mathangi numitni sana tompoka kanna marai taunari. Sanana, Sir, aina haijarise amuktani tabiyu kaidroge. Chahi khudingi aina ta mayong yaraga lakpuni. Handaki simadi atopa amada haibiyo. Tompokna, aina pirakpa order da nangna asuk yamna yetlivasi kari maramgino. Yetpagi wa nachade sir, ataidasu haibiyu haijavani. Aitasum atatai taraga leivasi nungaijade. Adudasu natana nongmakhaksu nate numit humni yum thadokpa haisi nungairoi. Adu oiragana thabak tokpa taridana. Nang ama laukthokkhivada aingonda kaisu mangjava leite. Migi wadi yausage ngaktani. Sana upai leita migi makhada thabak yauruva oibana matam kharadi mayum thadokpa tare. Mathwai nungaitavaga khoirang khoisaunobagana masadu nungaita mayum tamna lai. Mapuroibagi gari makhol tavada thoi chenthoroktuna ketu hangi. Sanasu gari du thaujilaktuna mafam chana khamlaga imungda changminarai. Thoi mapuroibagi sakfamda uvada kari taurage haiduna hanglammi. Da kaidorage hakchang amdrabo isuk su idubu kaidokpa yaroge. Kaisu tawdeda ising glass amta thakke. Thoi chakhumda prap changduna ising glass ama puthoroktuna mapuroibada piri. Aduga masu sofa du da famduna kari hairakpa haina tadoigi ngairi. Sanasu magi nupigi mawongdu khangladuna pau tamlai. Thoi ai thabakse toklasira khalle. Mapuroibagi wahaidu tavada thoidu ingakngakna. Kaiginoda kaidawba yaroge. Dukan mapudo yam hainaroidori. Aikhoise pura magi minai ama oina loiraga thambasi mangaire. Adubu wado mayek sengomi kayamuk haireino. Numit nini humnidi yum thadokpa tare. Imphalda magi mayum ama sani tawbagidu awat afa yengluso sinidana. Mayam sigi marakta aingondani mani yam hairisi. As kainoda masu masagi thabakpu masana senajadawni. Hayeng asoi ngam thoadi aikhoida dasa tadoini. Adugini aina kirise magi thabaksi toklasira khale. Ataisu mayam ama leiri. As phatmandihe yumsisu lausilugum taw migi sel thibasu loitri wadurida. Yumgi sel thibadudi laine ai leitraga nangna wahaudugi khalini. Adusu yam talle ai ima hoido sida pulap leiradi. Yum thado haibati moisu yaningoine natraga nang aada leiramgero ai laktri phawba. Adusu nungaitieda. Yum ama palurabanina hek thadokpa haibatusu sida adum leirageda kaisu tawroi. Adubu oiradi phare. Asumna wari watai ngaihak sanaduna chak ising toklaga pothanare.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯄꯨꯡꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯄꯦꯅꯥꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯥꯗ ꯌꯩꯀꯥꯏꯔꯣꯜ ꯁꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯄꯦꯅꯥꯒꯤ ꯁꯩꯁꯛꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯝꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯁꯩꯁꯛ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯁꯅꯥ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯁꯤꯔ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯊꯦꯡꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯁꯤꯔꯅꯦ? ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ꯫ ꯁꯅꯥ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯒ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕꯒꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯝꯌꯥꯏ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯩꯁꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯌꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯁꯅꯥ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯏꯊꯤꯜ ꯑꯃ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯗꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯪꯉꯒ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯀꯤꯔꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯗꯅꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯁꯦꯝꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ, ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯉꯛꯄ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯀꯦꯅ ꯀꯨꯝꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯩ ꯃꯝꯕꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯜꯂꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯌꯥꯕꯗꯨꯕꯨ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯟꯕꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯅꯪ ꯇꯨꯝꯕ ꯀꯥꯏꯔꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯗ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯡꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯅꯣꯡꯗꯤ ꯉꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯗꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯆꯠꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯁꯨ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯐꯤꯔꯣꯜꯅꯆꯤꯡꯕꯗꯨ ꯌꯣꯝꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗ ꯇꯔꯛ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯡ 9 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯅꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯀꯌꯥ ꯆꯠꯊꯣꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦ꯫ ꯍꯣ-ꯍꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯐꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯁꯤ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ, ꯁꯣꯏꯗ ꯉꯥꯝꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯥꯗ ꯑꯣꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯄꯄꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏ, ꯃꯃꯥꯒ ꯆꯦꯆꯦꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯄꯄꯥ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯄꯄꯥ, ꯅꯅꯥꯎ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯂꯩꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯤ, ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯒꯅꯨꯀꯣ, ꯃꯃꯥꯒ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯒ ꯄꯥꯡꯉꯨꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯄꯨꯡ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯊꯅ, ꯃꯃꯥ, ꯄꯄꯥ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯨꯁꯦ, ꯐꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯅꯥꯎ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯛꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯊꯣꯏꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ, ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯂꯩꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯛꯅꯩ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯅꯥꯛꯀꯤ ꯗꯥꯏꯅꯤꯡ ꯇꯦꯕꯜꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯄꯥꯜꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯈꯪꯖꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯠ ꯆꯣꯡꯊꯩ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯁꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯇꯥꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ! ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯄꯨꯅꯥꯗꯨ ꯃꯣꯔꯥ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯡꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕు ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯙꯔꯤꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ꯫ ꯀꯧꯖꯦꯡ ꯍꯥꯔꯣꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩ꯫ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯈꯣꯜꯗꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ, ꯃꯃꯥ, ꯄꯄꯥꯗꯤ?
Thoi machadu onjiladuna macha thoi lao changasi mama machadu thongdu lonchilamlaga imungda changminarei adubu langlendi mamada ningai tawba lepte thoi su machabu themnaba hotnari asumna mama machadu chak toktuna tumnaba changnare langlena kachin thangduna apikpa manauduna mayaida mamaga thangduna tumli ahingi matamni thoi mikap thorakpada maidu imamamdun leirami mamitu noiduna mon mayada thamkhiba phone du mama duna lauraga pung yingi pung ama tagadawba minute ama ani khakta ngaire amu mamitu usilaga tumthage tawbada karomdagino khangaude fivam thiraba masamana ifa phaba nupi amagi saktamga loinana lauduna chensilakpadu mamitu urai ipa pakhatna mamitu satpangduna phukhawgali maidu sumambaga karisu udre phone gi flashlight tu thanduna phamungduda kumtharaktuna lantern du chukhatnaba hotnai maidu thalamlaga phamungda amuk changlakle adubu mamitu usilu haiva yadre mamit ani du hek usinbaga suruk kairavi nupi adugi sakfam hektamak urai amuksu manakong ani duda nason pikna magi maming kawbugi khonjel tari ahingduma kibaga kaiga tummu haiva yadre adumak tumdana nonganba takhi amukta adumna tawdaba aduda tumsit phadabaga kaiga masadu inam namle adubu nungtigi tawbu mathaudi kaidana tawri machasingi breakfast semduna chak thongnaba tawri langlensu mamana semlibadu khara charaga magi lairik tawfamduda lairik tawba changkhre thoisu macha apikpadu hogatringai thabak loi hognaba haiduna chak tu kanna thongli thabak loi silaklaba fawba macha hogattavaduna kaidorabano khanduna machagi manakta changlai adubu kagi thongdu londuna leirami macha nupi ahan langlen oiravoi ningduna thongdu hangnaba kawi langlen thongsi hanguse nanaudu hogalabo kaurivadu kanana supa khumpiraktre angang kapagi makholsu machet amata tade thoi jingnana thongdu namkhainaba hotnei adubu pak hek ngamde kona thangda thongdu khangang hangdorai prap khonglei thuna chensinduna yengi adubu kanasu leiramdre machana tumhowba phamung adusu ihai haidoktuna leirami pakhatpaga kaiga ngaihaktangduda kari tawni khangdre masadusu leitadre sorsu chauna holai kangkhada amuk pakthaduna yengi ka singdu sinba thungna koichen chenduna yengi kachin koya pumba amata chithadana yengli adubu leibu uraktrabaduda prap tholaktuna langlenna lairik tawfum kaduda amuk lai lairik singdusu ichai chaiduna leirami tawriba mataw aduda thoidu kokchawi kakhre ngaihak mangduna leiringai tanjaduda makhadagi angang kappagi makhol tarai thoisu mangduna leirambadagi khangprek khangi ka adudagi amuk thorai ka singdu changduna yengi makhol do amuk lefkhibana makhol mawa tarakpra haiduna manadu thangatuna tanaba hotnei tanjaduda manakta angang worker ama khangin injilai thoisu khangprek khangna yengthorakpada worker duna injilakpaga khongfam chahaudadana haifetu sili tawriba mataw aduda mamit mana thakatkhre mamaidu leiduna kana lei haiduna yengi manakta kanasu leiba ude amuksu mathaktuda mi chenbagi makhol tarai tawriba mataw adu lenabaga chap manakhre karisu khantharuba tawdana prap amuk kakhalai leiduna ka singduda changduna yengi mikup aduda nok kheduna koichen chenbagi makhol amuk tarai piktakna leiriba balcony duda amuk thoraktuna yengoi ure lapna leiriba pukhri mapal aduda macha langlena koichen chenduna sanariba adu nakanda pikliba macha aduna sansaduna pukhri gi thongra aduda kumgadabagi tawri matawdu ubada thoidu lawailuton satkhre khonglei thuna prap kumtharai aduga mapalda chenthoknaba hotnei stair duda hathu kumtharakpada makhongdu karigumba amana fakhibagum ubaktuda upsilagatui ngaihaktangduda pakhatkivana anavagi chainadi khangludre prap hogatuna lamyai tana chenthurai adubu leiribu thongjaudu matomta makhol hauna thingjinki thoi chensinduna thongdu hangnaba hotnari adubu pakhek ngamde
Macha nungsibagi mayaina imungduda angaubi amagum chenduna thongdu hangnaba hotnari. Masadusu pakhatpaga thakatpagana punkivana ngaihaktuda kari tawgani khangdre. Kap lautuna thongdu thinba natana upai leite. Adubu machinda kanbiyu haiduna lauba horai. Kana kana leige thongse mukta hangbiyo. Ichagi thawaitadi kanbiyo. Tanjatuda laiki nongdam haigadra khul thangnavada leifa nupi ama lambidu landuna chatpada pikliva angang aniduna pukri mapanda sanaduna leivadu ure. Hai, angang si pukri mapanda leirene he. Haina makongdu thangduna thonggalda lansilakpada thoina manungdagi kap lauvadu tare. Kaidauva yaurabano khanna khonglei thuna chensilaktuna thongdu hangi. Thongdu hek hangdokpaga thoisu chenthoraktuna machagi manaktamna chensilli. Nupi adusu matung inaduna prap chensilai. Pukri mapalda sanaduna leiriva macha apikpadugi manaktamna chensilai. Angang adusu mama lakpa uvada nokladuna yangai. Thoisu machadu pamkhatuna mathada chena konsilli. Thokriva thodok pumba nupi duda thoina paudamjai. Adubu tinkhet laikhetwa haigadra nupi adudi thajau haiva yadre. Thoisu ngasida thengnaba miduda marei tawrudre. Adubu masadu leitadre. Ngaihak wari watai sanaramlaga nupi dudi chatkre. Angang du pamduna imungda amuk changlai. Angang adusu mamagi mathada leivaga uirum tawramlaga tumthakre. Machadu asum sumlambadagi langlen mapanda lehawadu khangning ningsinglai. Amuk pakhatna hogatlaga macha thiva thorai. Ngasai pukri mapanda chenduna sanava ukhivadu leiramdre. Chaukrava inkoldu karaida leiramgani khanduna koichen chenduna thiri. Phamungda tumhoriva apikpa machadu hogatlamgadra haina amuksu pakhatli. Imungda amuk changlaktuna macha kappa tavra haina yengi. Ningaidana tumlambadu uvada hove thoraktuna langlen buthirai. Ngasai lehoriva pukri manaktuda laktuna yengi. Adubu leiva ude. Machabu koikawduna thirai. Langlen, karaida leige nangbu, mama yamna ware lao. Asi haiduna tawfam khangdana leimaida famthaduna pena kapi. Mama oivi kayana mamitta ihan hana ujava machabu hena ningjavani. Khara kena yokhiva aton atangna aduk lumna lauvoiningbani. Adubu thamoidadi mamitta ihan hana ujava machagi maina hena kanbani. Machabu thiva phanglaktrabaduda pena kaplingai ngaihaktuda tawfam khangdre. Yumlon kaironavada hanggadavadusu mafamdu yum kaya tade. Yumlonavasu leiva natte. Matomta angauvigum kapchava natana upai leite. Mapuroivasu leitavagum mathanta tawfam khangdre. Tanjaduda thongalda nupi amana kaubugi makhol tarai. Bema, laune. Angang sida tumina phamaga leirene. Thoi nupiduna kaurakpa aduda khonglei thuna machagi manakta chensilai. Macha thoi, mamana nang ngasai thirise nang sida kaidoriba lao. Asi haiduna langlengi masadu paiduna chingkhatli. Adubu masadu khudakta lekthakivagum haitharai. Thoi pakhatna machabu masa nomduna kawi. Macha thoi, se mamana kaurisi tabro yum changase hogalo. Nupi adusu langlengi makokta nanthaviduna laikatnari. Adubu masadu phadrak taduna laikre. Machagi mataudu uvada pakhatpana loire nupi aduna themjinbirai. Se kaisu tawroise imungda busilo angang se makeup tholaktre fawba hodokpiranu. Layok tinokpa oiramgani. Horen javan hek thadokpiyo. Hoi ine imung changlukhise. Changaroige aise kaithel kagadabani thengi ngasidi chatkrage. Hoi ine na aigi angang se thengna piramdradi khudong thiva nanglamgani. Yare chango. Nupi dusu thonga wangwa lankre adubu tunghanna amuktangdi yenglambani karomdagino khangda mitlu pirang sintharai. Thoi upai leita machabu ngamboi ngamdavoi pamkhatuna imungda pusilai. Phamungda ningthini hifanduna machabu gyan tarakpa ngairi. Tawfam khangludrava thoidu magi phondu ningsinglaktunna sanada call tawi. Adubu network phangdavana sungchat chatre.